Bunge ya Nyaribari Masaba nigo omobunge bwe constituency eyio Dan Manduku rituko ria rero anyara koba gakomerana amo nabateneneri gose abaaki chikura emerongo ebere korwa ase egetuo omoroberio onyara koba gokoenekia buna abaaki chikura ebio abwo banyare koba bakoenana ebirengererio igoro yemeroberio abisi yomochumbe oyio ebwenerete koba egoikerania chingaki echi are ase oborai. Nonya nabo ne nose nomorobiro bagokoenekia riberera rinene ekero abamenyi be chinsemo echio babakomogikeria omo-MC bw'egodia Ichuni Wycliffe Siocha ane nase keria bagoteba buna nigo atamosigeti omochumbe bw'ensemo eyio. Nonya nabo nigo Manduku abagakoenekia buna nigo arache goikerania amagenderero ase ebunge yaye ane nomorobero bw'obwagachi bwe chinyomba ase rigori ria isano nomorobero orache goikerana Ase ensemo ya ekerubo. Omoriki oito Mildred Momanyi nanyara koba goikerana ase ensemo ene gosanga buna intwe oroboti rokobwatia. Buna enchera eyemo y'ogoika abanainchi ang'e ase ogotegerera ebirengererio biabo ase ogoikerania amagenderero, nigo omobunge bw'Onyaribari Masaba Doctor Daniel Manduku aomerana nabamenyi korwa ase eward ya Ichuni ase ogosanga ebirengererio ase obomo erio goikerania amagenderero. Egati y'abamenyi nigo bagikeria ebikore biabeire bikoenekigwa ase ewodi eyio, ase koreng'ana barabwo nigo bikobobwaterania omo MCA bw'ensemo eyio Wycliffe Siocha, ase batebire nigo abwate ekerenga gi'okoirania omobunge magega ase amagenderero ase bamosaba gochia gocha amo nomobunge ase okoenekia amagenderero na gotiga chinsegi nomobunge. Amang'ana a Siocha ntokonyataka naende ntokonyataka. Siocha ashindwe, amang'ana a Siocha ashindwe. Siocha asike inse moke, babwatane bakore egasi amo, naende tobase komoa chikura. Omwana oyio iga arangerigwe nabanto bamwabo, abanto bakorokwa Mwomenyo. Akanga. Togaikaransa ekerubo abatondo tamanini, togatoma abagaaka ikomi bamorangerie. Akanga. Oyio nabwate ekemumeko? Tobwatane buna Abaichuni Ward, embuga bobe eria totigane nero. Karansa omwana oria agosike, gose bono baminto. Abamenyi nigo baesokia na gokwana egati y'aria baganetie aikeranigwe Ase ewodi yabo goetera ase omobunge. Obokong'u babwate kera omonto namaete iga aria ng'a ntobwati echiro etore estreet tware go request goetera aye oborai bwao oo togosaba ng'a koranche ototemere otorigerie nonye ase oboremo bore otogorere echiro. Amache naraikire mabu ma amekia ekemuga aria, tatageti stima egoaka gochia maate aaria. Aria nokoyabeka iga, gravity etirimbokie, abanto bare maate banyore amache, aba bare gocha rogoro aba gecha naintwe ekero ngoeta ngosaba amache nanyora ng'a amache naro. Egati y'abarai baria baikerana nigo boigo bagania omobunge koegwa chingaki chinyororo, erio gokora emeremo keboikeranu. Mware gosaba chikanisa chiaito chira kamoranche tosabere egodi yaito etige amang'ana Chipropaga chipropaganda. Rigereria chipasari agendete kobeka ase chisukuru chiaito na gokora infrastructure. Agoteba ng'a tintageti korora ebinyomba ebi ebike ebi ebigocha gotwera abana banya gochora obokong'u mbakonyara komachi gosoma nonya nonya omwangase tokorete ki? Toisaine. Ekero mwaikire ase omwemsie, ng'a nere chimbande, mwamontigera. Namonyorosha ng'ora ng'ora, inche bono tore ere beye eyemo. Aye tobwenereti onya gotwara wasi wasi. Soki chibesa chisukuru chiagachwe, soki chibesa chibasari. Omwana oria okonya korwania Manduku tari akomorwaneria kende, nobwoba buna ngocha are obogabana. Tari kende akomorwaneria, naki ekio? Chipara, okoagacherwa kwe chinyomba chie rigori ria inse, na egati y'ebinto biria biabeire bikorenta riberera ritindi ase ewodi eyio, ase bono omobunge abekire teneni egati y'amagenderero aria amorengete, na ase aria aire eira y'ogochia koenekia buna onsi aria abamenyi baganetie nachi goikerana. Epaara y'omojumbe Ichuni Ward ekorwa Keroka yaika Ibacho, na eyende neya seito yarwa Gesabakwa yacha Chitago. Mwaigure amang'ana ayio? Mose koenda kera. Eyio nere echi nachi chipara chi'omojumbe ase Ichuni Ward. Para ende yonsi takwaneti teri ya mojumbe. Lakini ase nare ngocha nateba ng'aki ase engencho more abanto bane naende tobwate ebudget. Tiga tiga inchuo tiga. Gose abanto baito mbakore ki? Mbaete. Omonto oria okoagacha chinyomba iga aria ekerubo, nkoagacha are rianyoka esukuru ebirasi nane ebiyia. Naende nkoagacha are nyagetari eria ebe elevel 3, level 4. Naende nkoagacha tore esocial hall. Igo ekero moroche chinyomba chiria chikoagachwa iga aria, tari nyomba chioka chikoagachwa, ebinto ebi bionsi nkora ki? Nkoagachwa bire. Ing'a chingaki mbakorere egasi engiya. Ripoti ria egetaseni kia Ndizi TV korwa ebunge ya Nyaribari Masaba, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono moriki oito Mildred Momanyi ase oroboti orwo ase enchera y'ogoika.